Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, убаастабыллаах учууталлар! Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан, Билии күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Самаан сайыммыт бэрт түргэнник элэҥнээн ааста. Бүгүн балаҕан ыйын бастакы күнүгэр бүтүн Россия үрдүнэн, бүтүн Саха сирин уонна оттон бу Сунтаар улууһун бары үөрэнээччилэрэ үөрэн-көтөн бэйэлэрин тапталлаах оскуолаларыгар кэллилэр. Борис Никифорович Егоров аатынан Күндэйэ агро-технологическай хайысхалаах ЮНЕСКО ситимин оскуолатыгар быйыл 136 үөрэнээччи оскуола боруогун атыллыыр. Кинилэртэн маҥнайгы кылааска 13 үөрэнээччи киириэҕэ. Кылаас салайааччыта Львова Людмила Геннадьевна. Быйылгы дьыл биһиги олохпутугар бэйэтэ туспа суолу-ииһи хаалларбытын бары бэркэ диэн билэбит. Ол курдук, бүтүн Россияҕа наука уонна технология сыла биллэриллибитэ, Саха сиригэр доруобуйа сыла уонна биһи төрөөбүт Сунтаарбытыгар үтүө санааланыы, үтүөнү оҥоруу сылынан биллэриллибитэ. Бу сыллар мээнэҕэ анамматтар. Ол курдук, хас биирдии киһи бу пандемия кини доруобуйата үчүгэй буолара, кини чөл туруктаах, чэгиэн туруктаах буолуута кини олоҕун мэктиэтэ буолара дакаастанна. Онон хайаан даҕаны биһиги бу ирдэбиллэри туһанаммыт, доруобуйабытын харыстанаммыт, бэйэбит тулалыыр дьоммутун харыстааммыт, ыарыыга хаптарбат курдук тутта-хапта сылдьыахтаахпыт. Оттон саха норуотугар өс хоһооно баар: «Эн үтүө санааҥ көтөр кынатын» диэн. Ол эбэтэр эн үтүөнү оҥорбутуҥ үс үйэҕэ өйдөнүөҕэ диэн иккис өс хоһооно эмиэ кэрэһэлиир. Ол курдук биһиги улууспутугар Сунтаар улууһугар год добровольчества, ол эбэтэр эн аттыгар баар киһиэхэ үтүө сыһыаҥҥын көрдөр, үтүө майгыгынан үтүөнү оҥороҥҥун бу олоххо тирэхтээх буолуубутун, саха норуота биир түмсүүлээх буолуутун көрдөрүөҕүҥ диэн сүрдээх үчүгэй сыл биллэриллэн быйылгы дьылбыт ол чэрчитинэн бара турар. Оттон бүтүн Россияҕа наука уонна технология сыла. Билии, наука бу сайдыы мэктиэтэ. Кырдьык даҕаны билиҥҥи сайдыылаах үлэҕэ, наука үйэҕэ науката суох, билиитэ суох, бэйэбит олохпутун тыа сиригэр даҕаны, куораттарга даҕаны оҥосторбут кэрэгэй буолла. Онон оҕолор, мин эһиэхэ этиэм этэ, билигин үөрэнии биһиэхэ икки көрүҥүнэн барар. Оскуолаҕа бэйэтигэр кэлэн үрдүгэр үөрэнии уонна бу кыһалҕалаах кэмнэргэ дьиэттэн олорон дистанционно, ол эбэтэр ыраахтан олорон үөрэнии диэн. Биһиги сүрүн үлэбит үөрэх. Маҥнайгы кылаас үөрэнээччититтэн саҕалаан 11 кылаас үөрэнээччитигэр тиийэ бу биһиги үлэбит диэн ааттыыбыт билиини, үөрэҕи ылыныыны. Онон хас биирдиибит ханнык да хайысханан үөрэммиппит иһин, хайаан даҕаны кыһалламмыт, төрөппүттэрбитин, учууталларбытын истэммит, кинигэлэрбитин, тэтэрээттэрбитин тэринэммит, быйылгы үөрэх дьылын сүрдээх үчүгэйдик үөрэнэммит, хаачыстыбалаах түмүгү көрдөрүөхтээхпит диэн сыал туруорунуохтаахпыт. Күндэйэ орто оскуолатыгар быйылгы сайдыыга сүрүн суолга эмиэ биир ураты суол арылынна. Ол курдук Российскай Федерация бырайыагынан «Точка роста» үүнүү, сайдыы тирэҕэ диэн саҥа бырайыагынан биһиги оскуолабытыгар элбэх оборудование уонна миэбэллэр физика, химия, информатика, биология кабинеттарыгар кэлэн таҥыллан үлэлэрин саҕалыахтара. Бу «Точка роста» үүнүү-сайдыы тирэҕэ улуус үрдүнэн алта оскуолаҕа бэриллибитэ. Дьэ манна кэлбит оборудованиены, миэбэллэри уопсайынан оскуолабытыгар бэрээдэктээхтик сылдьаммыт, сүрдээхтик харыстааммыт, бу үүммүт үтүө сылга бэйэбит оскуолабыт сайдыытын тирэхтээхтик сайыннарыахха диэн санааннан салайтарыах кэриҥнээхпит. Биһиги оскуолабыт ЮНЕСКО оскуолата, ол эбэтэр бу сайдыылаах Европа, Америка, Орто Азия, ону тэҥинэн Азия, Корея, Япония курдук улахан сайдыылаах омуктары кытта тэбис-тэҥҥэ хардыылыыр курдук бу омук тылларын үөрэтэммит. Бу атын предметтэри дириҥэтэн үөрэтэммит уонна бэйэбит саргылаах Сахабыт сирэ сайдарын туһугар билиибитин-көрүүбүтүн хаҥатаммыт, дьоммутун-сэргэбитин, бэйэбит итэҕэлбитин, бэйэбит тылбытын өрө тутаммыт, үрдээх үчүгэйдик саха норуота сайдыылаах кэскиллээх буоларыгар хас биирдиибит оруоллаахпыт диэн санаанан салайтарыах кэриҥнээхпит. Дьэ, быйылгы үөрэхпит хаачыстыба сылынан биллэриллиэҕэ. Ону тэҥинэн биһиги толкуйдаан бараммыт удьуор утума төрүт толкуй диэн улахан программаны олоххо киллэриэхпитин баҕарабыт. Эһиги истэн, бу тыллары истэҥҥит төрүт толкуй удьуор утума саха сайдыыта диэн өйдөбүлүнэн салайтараммыт, бэйэбит күннээх күн бэйэбит үтүө суолга үктэнэн, манна бэйэбит үлэһит дьон буоламмыт кэлэн үлэлиэхпит, сайыннарыахпыт диэн бигэ санаалаах быйылгы дьыллааҕы үөрэхпитигэр турунуохтаахпыт. Күндү оҕолорум, эһиэхэ мин баҕарабын барыгытыгар бастатан туран үтүө доруобуйаны уонна сүрдээх үчүгэй ситиһиилээх үөрэҕи. Быйылгы 2021, 2022 үөрэх сыла ситиһиилээх буоллун, дьоллоох-соргулаах буоллун, бары доруобай буолуоҕуҥ! Үтүө күнүнэн убастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, оскуола коллектива уонна оттон күндү оҕолорбутун быйылгы үөрэх дьыла саҕаланар күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Быйылгы 2021 сүүрбэкки үөрэх дьыла бу бары көрө-билэ истэ сылдьаргыт курдук линейката оттон итимнин үөһэҕэланна уонна таһалгыы очно үөрэнэн биһи оҕолорбут ситиһиилэрин истэн бу үөрэх дьылын биһиги үөрүүтүн элбэхтик үллэстиэхпит диэн эрэнэбин уонна баҕарабын бу үөрэх дьылыгар учууталларбытыгар үлэлэрэ түмүктээх буоларыгар оҕолорбутугар ситиһиини уонна дьолу-соргуну.